Benvidos ao lar de Manolo. Son Ángel e vou preparar un cachopo de merluza recheo de xangurro de centolo.